Hola a todas y a todos, ¿qué tal? Bueno, en este vídeo os voy a compartir algo que descubrí de Zoom porque había clases, bueno, casi siempre, que daba clase con Zoom, el sonido de la música o del zapateado como que se cortaba, ¿no? Yo creo que Zoom tiene algún máximo de volumen para que no distorsione, entonces eso hacía que automáticamente el sonido se cortase. Entonces he descubierto una cosita, es una opción que os lo voy a decir aquí en el panel de configuración, en audio, ¿veis? Yo aquí, sí, perdón. En la opción esta de avanzado, pincháis. Entonces yo tenía el ruido de fondo, lo tenía así, ¿veis? Entonces me producía esto. Derecho izquierdo, luego izquierdo, derecho. Entonces, para que se escuche bien, tenéis que cambiar a desactivar. Desactivar. ¿Vale? Y se escuchará pues así. Bueno, espero que os haya servido y, y ojalá que nos veamos muy pronto, muy pronto. Un besote. Chao.